Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, rizqan thayyiban dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala kembali dapat kita bertemu pada pagi ini untuk kita menyambung kuliah kita, yaitu terkait tentang ilmu tauhid, dengan mengambil faedah dari buku yang bertajuk Buku Pintar Ilmu Tauhid, yang merupakan kompilasi fatwa dan fadilatul syekh dari risalah fadilatul syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimallahu ta'ala, yang disusun oleh Abu Fadli Rabbani hafizahullahu ta'ala, iaitu kitab yang diterbitkan oleh Media Tarbiyah cetakan yang pertama Rejab 1440 Hijrah bersamaan dengan April 2019. Sebuah kitab yang membicarakan tentang ilmu tauhid secara meluas, yang terdiri daripada 12 bab, iaitu dari bab yang pertama iaitu pengertian ilmu tauhid, dan diakhiri dengan bab yang ke-12, fenomena kesyirikan dari zaman ke zaman. Kita masih berada pada bab yang ke-11 yang membicarakan tajuk aktiviti manusia yang berpotensi jatuh kepada kesyirikan. InsyaAllah pada pagi ini kita akan melanjutkan pada aktiviti yang ke-18, muka surat 396. Setelah kita membicarakan tentang aktiviti yang ke-17 terkait tentang tabarruk, iaitu keberkahan ataupun mengambil keberkahan atau mencari keberkahan. Dan sekarang kita akan membicarakan aktiviti ataupun amalan yang seterusnya atau perbuatan yang seterusnya yang dilakukan oleh seorang hamba, iaitu meminta syafaat. Muka surat 396. Berkata Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimallahu ta'ala, ucapan istashfa'a bisyai'in, yakni ia meminta syafaat dengan sesuatu, bererti ia menjadikan sesuatu sebagai penolong bagi dirinya. Baik, ini adalah awal tentang perbahasan terkait tentang asy-syafa'ah. Beliau rahimahullah ta'ala juga menjelaskan syafaat menurut bahasa adalah isim, iaitu kata nama, dari kata syafa'a yashfa'u, iaitu apabila ia menjadikan sesuatu yang tunggal menjadi ganda. Lafaz asyaf'u yang genap adalah kebalikan, lawan daripada ganjil, iaitu al-witru. Allah Azza wa Jalla berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wasyaf'i wal watr, demi yang ganda dan yang tunggal. Ya, surah Al-Fajr, surah yang ke-89 ayat 3. Ini dari sisi penjelasan tentang bahasa. Adapun menurut istilah, syafaat adalah at-tawassutu lil ghairi bijalbi manfaatin au daf'i mudarratin, iaitu berperantaraan bagi orang lain untuk memperolehi manfaat atau untuk menolak mudarat.
maka itu adalah asy-syafa'ah, iaitu terkandung padanya dua perkara, sama ada untuk memperolehi manfaat atau untuk menolak mudarat dengan berperantara kepada orang lain. Contoh untuk memperolehi manfaat adalah syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi penghuni syurga supaya memasukinya. Ini adalah syafaat yang terpuji yang ada di dalam syariat. Contoh untuk menolak mudarat adalah syafaat Nabi SAW bagi orang yang mestinya menjadi penghuni neraka supaya ia tidak memasukinya. Ini adalah contoh syafaat untuk dijauhkan daripada mudarat dengan meraih syafaat Nabi SAW. Jadi syafaat Nabi SAW ini, ya, di antaranya adalah satu, syafaat untuk memasuki syurga, dan satu lagi syafaat untuk orang-orang yang mestinya menjadi penghuni neraka kemudian dia tidak memasukinya dengan syafaat Nabi SAW. Baik, nanti akan datang contoh-contoh syafaat secara terperinci. Baik, syafaat dalam urusan dunia. Meminta syafaat untuk urusan dunia maksudnya adalah menjadikan orang yang memiliki kedudukan, kekuasaan atau kelebihan lainnya sebagai perantara supaya pihak yang ia harapkan mahu memenuhi keperluan dan hak-hak dirinya, atau supaya pihak yang ia khawatirkan tidak mendatangkan keburukan bagi dirinya. Jadi ini syafaat dalam urusan dunia, iaitu meminta bantuan, meminta pertolongan dengan berperantara manusia. Jadi meminta syafaat dalam urusan dunia ini pula terbagi menjadi dua jenis. Satu yang dianjurkan dan terpuji. Ini yang dianjurkan dan yang terpuji. Serta yang kedua diharamkan dan tercela. Jadi meminta syafaat dalam urusan dunia juga dibahagi pada dua. Satu yang dituntut, yang terpuji, yang diizinkan. Satu lagi yang dilarang, yang diharamkan. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah berkata, meminta syafaat itu dianjurkan bagi orang-orang yang memerlukan, yang sifatnya mubah, baik bersyafaat kepada seorang penguasa, pemerintah, pemimpin, gubernur dan lain-lain lagi, orang yang memiliki kekuasaan atau kemampuan, maupun kepada orang biasa. Baik itu meminta syafaat kepada penguasa, pemerintah dalam rangka menahan kezaliman atau untuk menggugurkan hukuman, maupun dalam rangka menyelamatkan pemberian untuk orang-orang yang memerlukan dan lain-lain. Jadi ini syafaat dalam bahasa mudahnya adalah untuk meminta pertolongan, bantuan dengan berperantara seseorang, kerana dia memiliki kedudukan, keupayaan, kemampuan untuk memperkenankan permintaan tersebut. Adapun syafaat dalam hal hudud, yakni penegakan hukum jenayah, adalah haram. Demikian pula syafaat dalam merealisasikan kebatilan atau membatalkan yang benar dan yang serupa dengannya, semua itu adalah haram. Jadi syafaat yang diizinkan iaitu perkara yang sesuai dengan aturan syariat. Minta tolong. Contoh, seseorang yang ingin anaknya melanjutkan ke universiti. Salah satu syaratnya adalah perlu mendapat rekomendasi atau tazkiyah. Itu adalah syafaat daripada seseorang yang contohnya nak masuk universiti Islam Madinah umpamanya. Salah satu syaratnya adalah mendapat rekomendasi daripada mana-mana pelajar lepasan universiti Islam Madinah. Maka dicarilah orang tersebut, lalu diminta syafaat, rekomendasi, lalu dia pun menulis rekomendasi, lalu digunakan oleh pemohon universiti pelajar tersebut untuk menguruskan permohonannya. Ini adalah syafaat yang terpuji. Adapun syafaat yang tercela, seperti meminta bantuan seseorang untuk mendapatkan contohnya projek, menerusi projek tidak mengikut jalan yang biasa, sepatutnya mengikut masuk sebuah harga dan sebagainya. Kemudian
masuk secara terbuka, tapi dia masuk melalui jalan yang tertutup dengan menggunakan cara yang salah, maka ini adalah yang tercela, dilarang. Baik, Allah Ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, man yashfa' syafa'atan hasanan yakul lahu nasibum minha wa man yashfa' syafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli syai'in muqita. Siapa saja yang memberikan syafaat yang baik, nescaya ia akan memperoleh bahagian, yakni pahala darinya. Dan siapa saja yang memberikan syafaat untuk yang buruk, nescaya ia akan memikul bahagian dosa darinya. Surah An-Nisa, surah yang keempat, ayat 85. Meminta syafaat kepada orang lain demi menyelamatkan hak-hak, menolak kezaliman atau berbagai keperluan yang sifatnya mubah adalah perbuatan yang patut disyukuri dan amal yang baik lagi terpuji. Ini adalah syafaat yang terpuji, syafaat yang ditetapkan dalam syariat yang boleh dilakukan. Sedangkan meminta syafaat dalam rangka membatalkan hak-hak, menolong kebatilan atau mengabaikan hukum had adalah upaya yang tercela dan amal yang ditolak. Al-Imam Ibn Jarir At-Tabari rahimahullah meriwayatkan dari Al-Hasan Al-Basri rahimahullah bahawasanya ia berkata, siapa saja memberikan syafaat yang baik, nescaya ia akan memperolehi pahalanya sekalipun tidak disyafaati. Jadi syafaatnya itu tidak diterima. Diriwayatkan daripada sahabat Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu, ia berkata, apabila Rasulullah SAW didatangi oleh orang yang meminta atau diminta keperluannya, beliau SAW pun bersabda, Ishfa'u tu'jaru wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi sallallahu alaihi wasallam ma syaa. Berilah syafaat, nescaya kalian diberi pahala, dan Allah memutuskan apa pun yang dia kehendaki melalui lisan Nabi-Nya sallallahu alaihi wasallam. Jadi memberikan bantuan pertolongan adalah merupakan perkara yang terpuji, dan ini adalah dituntut. Ya, sesiapa yang datang untuk memohon pertolongan, bantuan, ya, menerusi dirinya, maka hendaklah dia berusaha untuk memenuhinya. Jika dia tidak mampu, dia bantu untuk mencari orang lain bagi pihaknya untuk membantu orang tersebut. Dan diriwayatkan daripada Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha bahawa orang-orang Quraisy merasa sangat berkepentingan atas seorang wanita daripada Bani Makhzum yang telah mencuri. Ini contoh penerapan di zaman Nabi SAW, iaitu tentang kisah orang-orang Quraisy, ya, sangat berhajat nak mohon bantuan, iaitu terhadap seorang wanita daripada Bani Makhzum yang telah mencuri. Dia mencuri, ya. Mereka pun berkata, siapakah yang akan berbicara pada Rasulullah SAW? Siapakah yang berani menyampaikan pada beliau selain Usamah radhiyallahu an kecintaan Rasulullah SAW? Kemudian Usamah radhiyallahu an pun berbicara pada beliau SAW. Setelah itu Rasulullah SAW bersabda. Jadi ini adalah upaya untuk memohon bantuan agar, ya, wanita Bani Makhzum yang telah mencuri itu terlepas daripada hukuman. Nak minta bantuan, tolong dia lepaskan dia daripada hukuman. Lalu diminta salah seorang yang memiliki hubungan kedekatan dengan Nabi SAW agar dia dapat menyampaikan kepada Nabi SAW untuk diberikan perlepasan daripada, ya, dijatuhkan hukuman disebabkan oleh mencuri. Cari tisu ataupun. Jadi istilah mudahnya di dalam situasi ini, syafaat ini, untuk mendekatkan pemahaman, istilah zaman sekarang, guna kabel. Guna kabel, ya, kerana disebabkan menggunakan cara ini lebih efektif, lebih mudah, dan biasanya akan berjaya kerana ia menggunakan orang yang kenal dengan seseorang, maka itu akan memudahkan urusan. Lalu Nabi SAW, setelah itu Nabi SAW pun bersabda kepada Usamah radhiyallahu an, atashfa'u fi haddim min hududillah? Apakah kamu meminta syafaat dalam salah satu had, yakni hukuman dari hudud, yakni batasan-batasan Allah? Yakni perkara yang telah ditetapkan dalam syariat, hukum bagi pelaku yang melakukan jenayah, maka ada hukumannya. Maka ini, ya, dalam perkara ini maka tidak ada kelonggaran, tidak ada perlepasan, kerana ia adalah hukum Allah. Maka dia wajib dilaksanakan, tidak kira siapa pun yang, ya, terjatuh ke dalamnya. Kemudian beliau SAW bangkit dan berkhutbah. Ya ayuhan nas, innama
dhalla man qablakum annahum kanu idza saraqa fihim asy-syarif taraku wa idza saraqa fihim ad-dha'if aqamu alaihi al-hadd wa aymullah law anna Fatimata bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam saraqat laqata'tu yadaha. Wahai sekalian manusia. Jadi Nabi SAW dengan kasus ini, kes ini, ya, bangun dan memberikan ucapan, ya, sesungguhnya orang-orang sebelum kamu menjadi sesat disebabkan jika ada orang yang terhormat, orang mulia, orang terpandang, berkedudukan di antara mereka mencuri, maka mereka pun membiarkannya. Itu orang berkedudukan, berpangkat, bergelar bagai-bagai, kalau buat ya, jenayah, maka dibiarkan mereka disebabkan oleh kedudukan mereka. Dan apabila orang yang lemah di antara mereka mencuri, ya, maka mereka menegakkan had, yakni hukum, ya, kepadanya. Demi Allah, kata Nabi SAW, kalau sekiranya Fatimah binti putri Muhammad SAW mencuri, ya, saya aku yang memotong tangannya. Ini Nabi SAW buat penegasan, pembetulan dan peringatan, ya, wajib ditegakkan keadilan. Kerana agama itu adalah, ya, datang untuk menegakkan keadilan. Jadi, ya, adil menunjukkan Nabi SAW sebagai pemimpin, ya, menegakkan keadilan, ya, kepada sesiapa sahaja. Ya, setiap orang memiliki hak untuk ditegakkan keadilan baginya dan dilarang sama sekali untuk melakukan kezaliman. Ya. Jadi hukuman tidak mengenal kedudukan, ya, kedekatan dengan sesiapa pun. Ya, walaupun dia adalah salah seorang sahabat Nabi SAW yang paling dekat, ya, bahkan anak Nabi SAW sendiri, iaitu Fatimah radhiyallahu anha, jika melakukan pelanggaran terhadap hukum syariat, maka tetap akan dikenakan tindakan. Ya, tiada pengecualian hukum dalam agama ini. Namun kenyataannya dari sisi penerapan, ya, banyak, ya, berlaku penyimpangan, terutamanya orang-orang yang memiliki kedudukan, pangkat, gelar, pemimpin. Apabila mereka melakukan pelanggaran, ya, melakukan perkara-perkara yang, ya, ditegah, mereka itu dilepaskan, dibiarkan. Bahkan kalau dikenakan hukuman pun sangat ringan. Berbeza dengan orang-orang awam, ya, terutamanya dalam konteks bernegara, ya, rakyat yang melakukan kesalahan yang kecil dihukum dengan sangat berat. Sedangkan para pemimpin yang terlibat dengan pelbagai perkara yang bertentangan dengan syariat, ya, seperti terlibat dengan rasuah, salah guna kuasa dan sebagainya, ya, dibiarkan, tidak diambil tindakan, atau kalau dikenakan tindakan pun tersangat ringan. Ini adalah bentuk kezaliman. Kerana apa? Mereka menggunakan kedudukan, ya, dan sebagainya, ya, untuk memberikan mereka kelonggaran dan pelepasan. Padahal agama ini tidak mengizinkan sama sekali syafaat bentuk seperti itu. Jadi Nabi SAW menunjukkan dan menegaskan agama ini tegak atas aturan, ya, aturan agama untuk mewujudkan keadilan. Jadi keadilan dia bukan slogan, hanya retorika memukau yang diucapkan oleh orang-orang atau pemimpin-pemimpin, tetapi dia mesti diwujudkan, mesti hidup, ya, dalam pelaksanaan, ya, bagi dalam sebuah negara, ya, terhadap rakyatnya. Ini contoh penerapan yang, ya, selayaknya dan sepatutnya diwujudkan. Khususnya di zaman kita melihat pelbagai ketidakadilan berlaku. Jadi khusus untuk para pemimpin negara, hendaklah mereka memerhatikan hadis ini dan menerapkan, memastikan ia terlaksana. Ya, Nabi SAW menunjukkan ketegasan seorang pemimpin dalam urusan penegakan hukum, ya, demi mewujudkan keadilan. Baik. Kemudian syafaat dalam urusan akhirat. Allah Tabaraka wa Ta'ala berfirman, Yauma idzin la tanfa'u syafa'atu illa man adina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. Pada hari itu tidak berguna syafaat kecuali syafaat yang Allah Maha Pemurah telah memberi izin kepadanya dan dia telah meredai perkataannya. Surah Taha, surah yang ke-20 ayat 109.
Diriwayatkan daripada sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah SAW bersabda, "Likulli nabiyyin da'watun qad da'a biha fastujib, faja'altu da'wati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah." Setiap nabi itu mempunyai doa yang telah ia panjatkan lalu dikabulkan. Adapun aku menjadikan doaku sebagai syafaat bagi umatku kelak pada hari kiamat. Jadi syafaat dua. Satu syafaat dalam urusan dunia, dan satu lagi syafaat dalam urusan akhirat. Ya, syafaat dalam urusan akhirat, ya, sebagaimana nanti akan ada pembahagiannya secara lebih terperinci. Yang tentunya sebagaimana yang kita ketahui, syafaat yang paling utama, awal syafaat adalah syafaatul uzma, syafaatul kubra, yang Allah istimewakan untuk Nabi SAW ketika mana kita berada di padang mahsyar untuk dimulai proses penghisaban. Jadi pemilik syafaat ini adalah Allah Ta'ala. Jadi Allah akan berikan izin kepada sesiapa yang diizinkan untuk memberi syafaat. Baik. Jadi Nabi SAW, ya, dikurniakan oleh Allah Ta'ala syafaat. Ada beberapa syafaat khusus untuk Nabi SAW. Kemudian juga syafaat untuk Rasul-Rasul, ya, bagi umat masing-masing. Begitu juga syafaat selain daripada Rasul-Rasul, seperti para malaikat, seperti amalan, baik baca Quran, ya, amalan puasa dan sebagainya. Baik, kemudian urgensi perbahasan syafaat, ya, ahamiyah, kepentingan, keutamaan tentang perbahasan syafaat ini. Dan sebagaimana kita tahu bahawa syafaat ini merupakan salah satu bab yang terkandung dalam rukun iman terhadap peristiwa negeri akhirat. Maka dia adalah rukun iman yang wajib diimani akan adanya syafaat. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah berkata, disebutkannya perbahasan syafaat kerana orang-orang musyrik yang menyembah berhala menyatakan bahawa berhala-berhala mereka itu adalah pemberi syafaat bagi mereka di sisi Allah Azza wa Jalla. Sementara itu mereka berbuat syirik terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam berdoa, beristighatsah dan semacamnya. Mereka itu berbuat seperti itu dengan anggapan bahawa mereka telah mengagungkan Allah, padahal mereka justru mengurangi keagungan Allah Azza wa Jalla. Sebab Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Allah yang memiliki hukum yang sempurna dan mutlak, serta yang memiliki kekuasaan yang sempurna. Maka Allah tidak memerlukan pemberi syafaat. Jadi orang-orang kafir musyrikin yang didakwahi oleh Nabi SAW itu juga mereka memohon syafaat. Tapi syafaat yang mereka pohon itu terhadap berhala-berhala, benda mati yang mereka buat dengan tangan-tangan mereka. Lalu mereka meminta syafaat kepada berhala-berhala itu, ya, dengan berdoa, beristighatsah, mentakzimkan berhala-berhala yang mati, ya, sesuatu yang, ya, yang tak sepatutnya mereka lakukan, kerana mereka memohon kepada makhluk. Ya, makhluk juga sangat berhajat kepada pencipta makhluk, iaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi mereka memiliki sangkaan-sangkaan yang batil, yang tidak berpijak pada kenyataan. Ya, mereka menyangka mereka telah berbuat baik, mereka telah berbuat benar, namun hakikatnya tidak sama sekali. Mereka itu juga telah mengatakan, mereka mengatakan kami menyembah berhala-berhala ini agar mereka menjadi pemberi syafaat bagi kami, ya, di sisi Allah, agar mendekatkan kami kepada Allah Ta'ala. Jadi orang-orang kafir ini, ya, musyrikin, mereka mendatangkan alasan bahawa berhala-berhala yang mereka ibadahi itu adalah memiliki kekuasaan, mampu untuk memberikan syafaat, ya, memberi bantuan pertolongan. Padahal, ya, tidak sama sekali, mustahil, kerana patung-patung itu adalah benda mati, ya, benda mati yang mereka buat dengan tangan-tangan mereka. Sebagaimana yang telah berlalu penjelasan, ya, patung-patung itu ada mata buta, ada telinga pekak, ya, ada mulut bisu. Ya, Allah telah menyebutkan tentang hal ini, ya, dalam surah Yunus, ya, dalam surah Az-Zumar, ya, dalam surah Yunus umpamanya pada ayat yang ke-18.
Ya, wa ya'buduna min dunillah ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaqulun haula'i syufa'auna indallah. Ini ucapan batin, dakwaan orang-orang kafir musyrikin. Ya, Allah paparkan tentang mereka itu. Dan mereka menyembah selain daripada Allah apa yang tidak dapat mendatangkan kemudaratan pada mereka dan tidak pula kemanfaatan. Dan mereka berkata, mereka itu adalah pemberi syafaat pada kami di sisi Allah. Ini dakwaan. Dakwaan yang diada-adakan oleh orang-orang kafir musyrikin terhadap berhala-berhala sesembahan yang mereka minta syafaat. Dan mereka beranggapan berhala-berhala itu dapat memberi syafaat. Padahal tidak. Begitu juga Allah sebut dalam surah Az-Zumar ayat 3. وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ أَوْلِيَاءَ مَا نَعْبُدُهُمْ إِلَّا لِيُقَرِّبُونَا إِلَى اللَّهِ زُلْفَى إِنَّ اللَّهَ يَحْكُمُ بَيْنَهُمْ فِيمَا هُمْ فِيهِ يَخْتَلِفُونَ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي مَنْ هُوَ كَاذِبٌ كَفَّارٌ. Dan orang-orang yang mengambil pelindung selain daripada Allah berkata, ya, orang-orang kafir musyrik ini, kami tidak menyembah mereka melainkan supaya mereka mendekatkan kami pada Allah dengan sedekat-dekatnya. Ini alasan orang-orang kafir musyrikin. Pada hakikatnya kami bukan beribadah kepada berhala itu, tapi kami jadikan berhala itu sebagai perantaraan saja, pemudah cara, mediator, wasilah. Sesungguhnya Allah akan memutuskan di antara mereka tentang apa yang mereka berselisih padanya. Sesungguhnya Allah tidak menunjuki orang-orang yang pendusta dan sangat ingkar. Jadi Allah sifatkan orang kafir musyrikin itu pendusta dan pengingkar. Kenapa? Kerana mereka mengambil selain daripada Allah sebagai pemberi syafaat. Ini adalah perkara yang sangat dilarang dan Allah Ta'ala sangat murka terhadap perbuatan orang-orang kafir itu. Jadi orang-orang kafir itu mendakwa mereka menyembah berhala itu agar menjadi pemberi syafaat di sisi Allah untuk mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Padahal sebenarnya mereka telah sesat dalam perkara tersebut. Allah itu maha mengetahui, maha kuasa dan tidak memerlukan pemberi syafaat selain daripadanya. Ini adalah bab yang terkait tentang kesyirikan. Sebab itu barang siapa yang memohon syafaat, meminta syafaat kepada selain daripada Allah, yang Allah Ta'ala saja mampu untuk yang melakukannya, maka itu adalah termasuk dalam perkara yang menyebabkan pelakunya musyrikun kafirun. Di sisi lain, ada firqah-firqah atau kelompok yang menisbahkan diri mereka kepada Islam, justru mengingkari tentang adanya syafaat di akhirat. Seperti kelompok Khawarij dan Mu'tazilah. Ini dalam tubuh badan umat Islam ada kelompok-kelompok yang menyimpang, yang sesat tentang pemahaman terkait tentang syafaat, iaitu kelompok Khawarij dan Mu'tazilah. Sebab mereka meyakini bahawa orang-orang yang berbuat dosa besar akan kekal di dalam neraka dan tidak dapat keluar, baik dengan adanya syafaat maupun sebab lainnya. Padahal di sisi Ahlus Sunnah wal Jamaah, orang-orang yang berbuat dosa besar selain daripada syirik akbar tidak akan kekal di dalam neraka. Mereka akan dikeluarkan oleh Allah Ta'ala dan dimasukkan ke dalam syurga setelah mereka menjalani hukuman sesuai dengan apa yang telah mereka lakukan di dalam neraka. Kemudian Allah bersihkan mereka, Allah keluarkan mereka. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah berkata, Al-Hafiz Ibn Katsir rahimahullah dan bisyarah kitab Al-Aqidah At-Tahawiyah mengatakan, tujuan para ulama salaf rahimahullah membatasi bahasan tentang syafaat dengan hanya diberikan kepada orang-orang yang berbuat dosa besar adalah sebagai bantahan terhadap firqah Khawarij
dan yang mengikuti mereka seperti firqah Mu'tazilah. Ya, jadi dua firqah ini adalah merupakan ya daripada sekian banyak firqah-firqah yang menyimpang, yang mana Nabi SAW telah menyebutkan tentang akan mereka itu, tentang umat Islam berpecah pada 73 golongan. Ya, jadi golongan di antaranya yang disebut oleh para ulama adalah Khawarij dan Mu'tazilah kerana penyimpangan mereka dari hal-hal pokok dalam urusan agama ini. Salah satunya adalah dari sisi perbahasan tentang syafaah ini, mereka menolaknya, padahal ia telah sabit berdasarkan ayat Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Telah diriwayatkan daripada sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahwasanya beliau ya sallallahu alaihi wasallam pernah berkata, "Man kadzdzaba bisyafa'ati falaysa lahu fiha nasibun." Sesiapa saja yang mendustakan, yang mengingkari, yang menolak syafaat, maka ia tidak akan mendapat bahagian sedikit pun darinya. Ini implikasi bahaya. Orang siapa yang menolak tentang adanya syafaat, nanti di negeri akhirat mereka tidak akan mendapat ya syafaat. Padahal syafaat itu sangat diperlukan, dihajati oleh setiap hamba. Baik, kemudian seterusnya, jangan samakan Allah Ta'ala dengan para raja. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan, raja-raja di dunia memang memerlukan orang-orang yang memberikan syafaat. Boleh jadi disebabkan terbatasnya ilmu mereka atau kerana minimanya kekuasaan mereka. Kerana itulah mereka itu perlu dibantu oleh orang lain yang memintakan syafaat dalam hal itu. Atau disebabkan terbatasnya kekuasaan para raja tersebut, maka orang-orang yang memintakan syafaat tersebut menjadi berani terhadap para raja, sampai-sampai mereka memenuhi syafaat tanpa izin daripada para raja. Jadi raja, mereka itu memerlukan syafaat, begitu juga rakyat memerlukan syafaatnya. Saling perlu memerlukan. Ia adalah urusan dunia. Jadi jangan disamakan. Contoh, ya, seseorang yang ingin bertemu dengan raja, ya, maka dia tidak boleh langsung datang ke istana, langsung bertemu dengan raja. Dia memerlukan perantara. Dia perlu ada syafaat. Tentunya ya, iaitu ya, adanya pegawai istana yang akan dia hubungi untuk mendapat keizinan bertemu dengan raja. Ataupun kalau contoh di zaman kita ini, seseorang yang ingin bertemu dengan seseorang, hatta jangankan raja, jangankan Perdana Menteri, jangankan menteri. Contoh kita ingin berjumpa dengan CEO sebuah syarikat, atau pengarah urusan, ataupun pengurus besar, ataupun orang berjawatan. Ya, tentunya kita memerlukan ya, iaitu terhadap setiausahanya PA, personal assistant, untuk buat appointment ataupun memaklumkan kepadanya keinginan kita untuk bertemu dengan ketuanya. Tidak boleh secara langsung. Jadi jangan disamakan situasi ini dengan Allah Ta'ala, kerana Allah Ta'ala dia tidak memerlukan ya, perantara untuk beribadah atau memohon doa kepada Allah, sebagaimana yang dijadikan alasan dalih oleh orang-orang kafir ya, ketika mana Nabi SAW menyeru kepada mereka untuk meninggalkan Tuhan-Tuhan sesembahan mereka. Aja'ala alihata ilaha wahidah inna hadha la syai'un ujab. Mereka datangkan alasan, dua alasan. Alasan pertama, adakah kau nak menjadikan Tuhan-Tuhan yang kami ibadah ini semua menjadi satu? Tinggalkan semua, buang semua, hanya sembah Allah yang kamu serukan itu. Sungguh ini ajakan yang tak masuk akal, ajaib, melawan yang mainstream. Menyerukan qulu la ilaha illallah tuflihu, sungguh ajakan yang tak masuk akal, ajaib ni, pelik, asing. Tak pernah ada orang menyeru seperti kamu. Itu maksud dia. Lalu mereka datangkan pada ayat Az-Zumar tadi, ayat yang ketiga, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Tidaklah kami menyembah ya, patung-patung berhala itu, melainkan supaya patung-patung itu mendekatkan diri kami kepada Allah. Jadi mereka membuat analogi bahawa seperti raja, nak bertemu dengan raja tak boleh langsung, mesti ada perantara. Maka begitu juga dengan Allah, tak boleh langsung minta kepada Allah, beribadah langsung, perlu adanya perantara. Jadi perantara yang mereka buat itu adalah apa? Patung. Tak masuk akal. Ya, patung yang mati, yang tidak memiliki upayaan terhadap diri sendiri,
Ya, mereka jadikan sebagai perantara, sebagai syafaat untuk menyampaikan permohonan pada Allah. Begitulah betapa bodohnya orang-orang kafir itu. Ya, mereka sangat bodoh kerana mereka jahil terhadap Allah Ta'ala. Baik, kemudian Syekh rahimahullah berkata, adapun Allah Azza wa Jal, dia memiliki ilmu yang sempurna, memiliki kekuasaan yang sempurna, dan tidak memerlukan seseorang pun untuk memintakan syafaat di sisinya. Kerana itulah tidak didapati syafaat dari sisi Allah melainkan pasti dengan izin darinya, disebabkan sempurnanya kekuasaan dan keagungannya. Jadi Allah pemilik syafaat. Ya. Jadi dalam perbahasan syafaat, jadi ya, yang pertamanya, hendaklah kita sentiasa ingat prinsip ini. Allah tak memerlukan makhluknya, siapapun dia. Kerana Allah maha berkuasa, maha agung, maha kaya, maha berdiri sendiri. Allahu la ilaha illa huwal hayyu al-qayyum. Al-hayyu al-qayyum, maha hidup Allah. Ya. Dan maha berdiri sendiri, tidak memerlukan sesiapa pun. Baik. Syafaat di akhirat adalah hak mutlak bagi Allah Ta'ala. Baik, dalam perbahasan syafaat ini, ya, dalam perbahasan syafaat nanti akan datang, iaitu tentang syarat-syarat. Syarat-syarat tentang syafaat. Baik, sebelum kita masuk ke situ, kita bahas dulu. Ya, syafaat di akhirat adalah hak mutlak bagi Allah Ta'ala. Allah Azza wa Jalla berfirman, wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsyaru ila rabbihim laisa lahum min dunihi waliyyun wala syafi'un la'allahum yattaqun. Dengan Al-Quran itu, peringatkanlah orang-orang yang takut akan dikumpulkan menghadap Rabbnya, yakni di hari kiamat. Tidak ada bagi mereka pelindung dan memberi syafaat selain Allah, supaya mereka bertakwa. Ini Allah perintahkan beri peringatan. Kita semua nanti akan dihimpunkan oleh Allah di padang mahsyar, hari yang paling menakutkan, paling mengerikan, paling menyiksakan. Di situ tiada siapa pun yang boleh melindungi kita. Ya, tiada siapa pun yang boleh memberi bantuan atau kita minta bantuan, melainkan Allah Ta'ala. Dan Allah lah yang akan memberikan keizinan kepada hamba yang pilihan untuk memberikan syafaat. Allah Azza wa Jalla juga berfirman, wa may yudlilillahu fama lahu min waliyyin min ba'dih waliyyin min ba'dih wa taraz zalimina lamma ra'awul azab yaqulun hal ila muraddim min sabil. Dan siapa saja yang dibiarkan sesat oleh Allah, maka tidak ada baginya pelindung setelah itu. Kamu akan melihat orang-orang zalim, ketika mereka melihat azab, berkata, adakah kiranya jalan untuk kembali ke dunia? Surah Asy-Syu'ara, surah yang ke-42, ayat 44. Jadi ini ayat menjelaskan tentang gambaran masa depan yang berlaku di padang mahsyar. Keadaan orang-orang yang zalim. Siapa mereka yang zalim? Iaitu mereka yang kufur kepada Allah ketika mereka hidup di dunia. Mereka melakukan kesyirikan, dan mereka melakukan pelbagai pelanggaran yang Allah telah larang mereka untuk melakukan. Jadi hari itu adalah hari penyesalan bagi mereka. Ketika mana mereka melihat azab, mereka ingin memohon kembali kepada Allah agar kembali ke dunia. Untuk apa? Untuk beramal. Ya, tetapi sudah tiada guna permohonan itu. Allah Azza wa Jalla juga berfirman, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dzal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idnih. Allah tiada sesembahan yang diibadahi dengan benar selain Dia, yang maha hidup, yang maha berdiri sendiri, yang mengurus makhluk. Dia tidak disentuh mengantuk. Ya, Allah itu tidak sekali-kali pernah mengantuk, juga tidak tidur. Ini adalah sifat-sifat yang Allah nafikan daripada dirinya. Dan di awalnya Allah menetapkan sifat-sifat bagi dirinya. Maka wajib kita menetapkan apa-apa yang disifatkan oleh Allah Ta'ala tentang dirinya, dan wajib kita menafikan apa-apa sifat yang dinafikan daripada dirinya. Jadi sifat-sifat yang mustahil, Allah sekali-kali tidak mengantuk, tidak tidur. Adapun makhluk,
mengantuk dan dia tidur. Miliknya lah segala yang ada di langit dan segala apa yang di bumi. Ya, seluruh ciptaan ini adalah milik Allah, termasuk kita. Ya, jadi tidak ada yang dapat memberi syafaat di sisinya tanpa izinnya. Jadi Allah menjelaskan bahawa dialah pemberi syafaat. Dan dia akan mengizinkan kepada hamba-hamba pilihannya untuk memberi syafaat. Surah Al-Baqarah, surah yang kedua, ayat 255. Jadi kalau dalam perbahasan syafaat, ada syarat-syarat syafaat. Secara ringkasnya, yang pertama, syafaat, ya, syarat-syarat memberi syafaat, yang pertama, ada keizinan daripada Allah. Sebab itu tentang hadis syafaatul kubra, ya, ketika nanti akan dalam perbahasannya, ya, mulai daripada Nabi Adam AS sampai Nabi SAW, barulah, ya, sampai pada Nabi SAW, Allah izinkan ketika mana Nabi SAW memohon kepada Allah. Yang kedua, adanya redha Allah kepada orang yang akan diberi syafaat. Ya, orang yang tidak diredai, Allah tak akan bagi syafaat. Orang yang hanya Allah redha. Yang ketiga, iaitu Allah tak redha kecuali orang yang bertauhid. Syarat, 3 syarat. Yang pertama bertauhid. Yang kedua, ada keizinan daripada Allah, Allah izin. Yang ketiga, Allah redha terhadap orang yang akan mendapat syafaat. Baik. Allah Azza wa Jalla juga berfirman, wa kam min malakin fis samawat la tu'ni syafa'atuhum syai'an illa min ba'di an ya'zanallahu liman yasha' wa yarda. Dan betapa banyak malaikat di langit yang syafaat mereka itu sedikit pun tidak berguna kecuali setelah Allah mengizinkan bagi siapa saja yang dia kendaki dan dia redai. Surah An-Najm, surah yang ke-53 ayat 26. Jadi bukan semua malaikat yang Allah izinkan untuk memberi syafaat. Hanya malaikat-malaikat tertentu saja nanti Allah berikan syafaat kepada mereka untuk meminta syafaat kepada sesiapa yang Allah redha, dan dengan syarat mereka adalah orang yang bertauhid. Adapun orang-orang kafir, mereka tidak sekali-kali akan mendapat syafaat. Ya, sebagaimana kita ketahui contoh ketika mana ayah Nabi Ibrahim AS meninggal dunia, begitu juga Abu Talib meninggal dunia dalam keadaan kekafiran. Jadi, ya, kedua orang Rasul ini memohon kepada Allah, ya, untuk diberikan keampunan. Itu syafaat berusia doa. Namun Allah tak izinkan. Sebab apa Allah tak izinkan? Walaupun keduanya memiliki hubungan kedekatan yang sangat dekat, disebabkan tidak terpenuhi syarat untuk mendapat syafaat, iaitu syarat mutlak yang wajib ada. Apa dia? Bertauhid. Kerana mereka mati dalam keadaan kufur. Baik. Tajuk seterusnya, untuk apa Allah Azza wa Jalla memberlakukan syafaat? Untuk apa adanya syafaat ini? Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan, hikmah dari adanya perantara ini telah dijelaskan oleh penulis kitab Tauhid. Beliau rahimahullah berkata, liyukrimahu wa yanalal maqamal mahmud, supaya Allah Azza wa Jal memuliakannya dan dia mendapatkan kedudukan yang terpuji. Jadi sesiapa yang mendapat syafaat menunjukkan dia itu adalah hamba yang diredai di sisi Allah, dan dia adalah hamba yang terpuji. Ya, sebab itu dia mendapat kemuliaan dari Allah dengan syafaat. Adapun kalau tak dapat, maka mereka adalah orang yang hina, seperti orang kafir, sekali-kali tak akan dapat syafaat. Ya. Kecuali seorang saja. Itu pun syafaat untuk meringankan azab. Itu pun disebabkan oleh kedekatan dan kemuliaan. Ini pengecualian, kes pengecualian. Iaitu syafaat Nabi SAW untuk bapa saudaranya Abu Talib yang diringankan siksaannya di dalam neraka. Namun dia tetap kekal di dalam neraka, cuma diringankan berbanding dengan penghuni neraka yang lain. Disebabkan oleh apa? Syafaat Nabi SAW. Kerana besar jasanya terhadap Nabi SAW dalam membesarkan, mendidik, yang melindungi dan mengahwinkan Nabi SAW, dan begitulah seterusnya. Sekiranya Allah menghendaki, nescaya dia benar-benar mengampuni mereka tanpa perlu ada syafaat. Ya, Allah dia maha berbuat, tak perlu syafaat pun Allah boleh ampunkan. Tapi Allah nak menunjukkan kekuasaan dan keluasan rahmatnya serta hikmah yang Allah jadikan dalam setiap perkara, supaya hamba-hambanya
mengambil pelajaran dan pengajaran. Akan tetapi Allah hendak menjelaskan keutamaan orang yang memintakan syafaat ini dan memuliakannya di hadapan seluruh manusia. Sebagaimana diketahui bahawa siapa saja yang permintaan syafaatnya diterima oleh Allah, maka ia memiliki kedudukan yang tinggi di sisinya. Macam kita, ya, minta sesuatu pada raja, ya, maka minta pada PA, PA benar akan bertemu. Oh, rasa seronok dapat bertemu dengan raja. Ya, Allah Maha suci, Maha mulia untuk dibandingkan dengan seperti itu. Ini semua sebagai untuk mendekatkan pemahaman saja. Ya, laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'un basir. Maka ia memiliki kedudukan yang tinggi di sisinya. Pemuliaan bagi orang yang memberi syafaat ini dapat dilihat dari dua sisi. Ya, mulianya orang yang mendapat syafaat ini ditinjau dari dua sisi. Yang pertama, pemuliaan orang yang memintakan syafaat, kerana syafaatnya diterima. Dia minta syafaat menunjukkan dia sangat berhajat kepada Allah. Jadi syafaatnya diterima menunjukkan kemuliaan pribadi tersebut. Yang kedua, penampakan kedudukan dan kemuliaannya di sisi Allah Ta'ala, iaitu kedudukannya. Dia memiliki kedudukan di sisi Allah dan Allah iktiraf, ya, bahawa dia itu special, ada kemuliaan di sisi Allah. Ini adalah, ya, sebab kenapa Allah, ya, mewujudkan, mengadakan syafaat. Baik. Subtajuk seterusnya adalah memintakan syafaat hanya berlaku bagi orang-orang yang Allah redai. Sebagaimana kita sebut tadi, syarat syafaat ada 3. Di sini disebutkan 1. Ya, iaitu memintakan syafaat hanya berlaku bagi orang yang Allah redai. Allah Azza wa Jalla berfirman, Qul ud'ul ladzina za'amtum min dunillah la yamlikuna mithqala dzarratin fis samawati wala fil ard wa ma lahum fihima min syirkin wa ma lahu minhum min zahir wa la tanfa'u syafa'atu 'indahu illa liman azina lah, ila akhir ayat. Katakanlah wahai Muhammad SAW, serulah mereka yang kamu anggap sebagai tuhan-tuhan selain Allah. Mereka itu tidak memiliki kekuasaan sebesar zarah pun, ya, seberat zarah pun di langit dan di bumi. Dan mereka itu sama sekali bukan sekutu dalam menciptakan langit dan bumi. Dan tiada di antara mereka menjadi pembantu-pembantunya. Dan di sisinya syafaat itu tidak bermanfaat kecuali bagi sesiapa yang telah dia izinkan. Surah Sabah, surah yang ke-34, ayat 22 hingga 23. Allah menjelaskan tentang keadaan orang kafir, ya, dan Allah menjelaskan tentang syafaat itu hanya Allah berikan kepada sesiapa yang dia izinkan. Allah Azza wa Jalla juga berfirman, Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khasyatihi mushfiqun. Allah sentiasa mengetahui segala sesuatu yang di hadapan dan di belakang para malaikat. Mereka tidak memberi syafaat melainkan kepada siapa saja yang diredai oleh Allah. Dan mereka itu selalu berhati-hati kerana takutnya kepadanya. Surah Al-Anbiya, surah yang ke-21, ayat 28. Jadi syafaat itu, ya, mestilah padanya terpenuhi syarat. Dan syarat yang dinyatakan di sini adalah mendapat redha daripada Allah. Ya, ada pun 2 syarat lain, maka kita bahaskan di sini. Baik, yang pertama, ya, izin dari Allah kepada pemberi syafaat agar dapat memberikan syafaat. Jadi ada izin. Ya, sebagaimana yang Allah sebut, Man zallazi yashfa'u indahu illa bi'idhnih. Siapakah yang dapat memberi syafaat di sisi Allah tanpa izinnya? Surah Al-Baqarah tu, ayat kursi, ayat 255. Jadi ada izin daripada Allah. Ya, kemudian yang kedua, iaitu adanya redha, sebagaimana yang disebut oleh Syekh rahimahullah dalam kitab ini, kepada orang yang akan diberi syafaat. Wala yashfa'una illa liman irtada. Dan mereka tidak memberi syafaat melainkan kepada orang yang diredai oleh Allah. Surah Al-Anbiya, ayat 28. Dan yang ketiga, Allah tidak meredai kecuali orang yang bertauhid. Sebagaimana sabda Nabi SAW, As'adun nasi bisyafa'ati yaumal qiyamati man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi aw nafsihi. Orang yang paling berbahagia dengan mendapat syafaatku pada hari kiamat kelak adalah siapa? Iaitu orang yang mengucapkan la ilaha illallah tulus dari hatinya atau jiwanya. Iaitu mereka benar dalam mentauhidkan Allah.
Begitu juga dalam hadis yang lain disebut yang mendapat syafaat, man mata min ummati la yusyriku billahi syai'a, umatku yang tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Jadi Nabi SAW nanti akan bagi syafaat yang Allah izinkan kepada Nabi SAW. Bagaimana dalam hadis yang lain juga, fa inni ashhadu man hadara anna syafa'ati liman mata la yusyrik billahi syai'a min ummati. Sesungguhnya aku mempersaksikan nanti kepada sesiapa saja yang hadir bahawasanya syafaatku adalah untuk orang-orang yang mati dari umatku yang meninggal dalam keadaan tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Dapat syafaat. Dan inilah yang sangat kita hajati. Jadi, ya ingat syarat syafaat ada 3. Yang pertama, izin daripada Allah Ta'ala. Yang kedua, adanya redha Allah Ta'ala kepada orang yang akan diberi syafaat. Dan yang ketiga, Allah sekali-kali tidak akan redai kecuali orang yang bertauhid. Jadi 3 syarat untuk mendapat syafaat. Ya, baik. Sekarang kita masuk pada macam-macam hasil syafaat di akhirat. Contoh-contoh syafaat. Ya, di sini dijelaskan dalam bab ini ada 5 jenis syafaat yang nanti kita akan sambung pada kuliah seterusnya. Jadi kita berhenti pada subtajuk iaitu macam-macam hasil syafaat di akhirat, anwa'us syafa'ah. Jadi perbahasannya akan datang menyusul. Wallahu alam. Ya, ini adalah bahagian pertama perbahasan tentang asy-syafa'ah. Mudah-mudahan bermanfaat. Ya, semoga Allah Ta'ala mengurniakan kita syafaat di negeri akhirat untuk kita memasuki syurganya, ya, bila hisab, bila azab. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.